Jika kamu mengalami pilek pada saat ini, 5 titik berikut ini dapat membantu meredakan pilek kamu. Yang pertama, terletak di samping cuping hidung kanan dan kiri, lakukan pemijatan sebanyak 30 kali dengan arah berlawanan arah jarum jam. Yang kedua, terletak 2 jari di atas pergelangan tangan, segaris dengan ibu jari, 2 jari, lalu ditekan sebanyak 30 kali. Yang ketiga, terletak antara tempurung lutut dan mata kaki bagian luar di bagian pertengahan dan 2 jari ke sisi luar dari tulang keringnya. Lalu ditekan sebanyak 30 kali. Yang keempat, terletak pada 4 jari di bawah tempurung lutut di sebelah luar dari tulang kering. Ditekan sebanyak 30 kali. Yang kelima, terletak pada punggung tangan, pertemuan antara ibu jari dan jari telunjuk pada bagian yang menonjol. Ditekan sebanyak 30 kali.